Gratamente hemos recibido al SENA con un curso de mantenimiento de motos con Aulomóvil. Se va a desarrollar aquí en la subasta ganadera del municipio. Esto es un curso que a través de la Administración Municipal, Asisteagro y Secretaría de Educación Municipal hemos promovido. Hay cerca de 38 jóvenes que se van a dedicar a este curso. Es un curso con certificado por el SENA Regional Córdoba. Muy agradecidos por la inscripción que hubo. Esperamos que todos los estudiantes y aquellos que no llegaron en el día de hoy, las clases se inician el lunes a partir de las 8 de la mañana aquí en la subasta ganadera del municipio de Pueblo Nuevo. Hoy en día, sí, en la gran parte de las ciudades el transporte es desarrollado por las motocicletas. Entonces vemos con mucha importancia conocer, ¿sí?, la forma de efectuar las diferentes actividades de mantenimiento preventivo, correctivo, y así lograr el beneficio propio o el beneficio comercial, ¿sí?, de esta actividad. En temas como motor, ¿sí?, sistema de motor, sistema de transmisión, sistema de embrague, e igualmente en la parte eléctrica de la motocicleta, en la parte eléctrica y electrónica de la motocicleta. Igualmente también vamos a estar desarrollando los conceptos básicos, ¿sí?, de sistemas como frenos, como dirección, como la suspensión, ¿sí?, entre otros. Estaremos desarrollando actividades en cualquiera de los distintos modelos y marcas, ¿sí?, de las motocicletas. Entonces realmente va a ser una formación muy completa. Mi nombre es Leonardo Miguel Camaño Tirado, tengo edad 41 años. Me motivé a hacer este curso por la discapacidad de que estoy, ya no puedo trabajar, ya no puedo, como anteriormente trabajaba las 24 horas del día. Pero ya ahora que quedé discapacitado me motivé a hacer este curso para salir más adelante, para aprender a salir en adelante, ya, haciendo el cursillo de mecánica de motos.